No nii, tere Tiit, tere Taat, tere Jüri öö ja jaanipäev. Jätkame siis üks ägeda mänguga, mis on siis Last Oasis, näin siin nimi ei tulnud meelde. Saad sõita siukste pornograafiliste tegelastega siin ringi on, päris äge, vaata kiiresti vend paneb. Korjama kaktuseid, siis kui korjad kaktuseid, siis sealt saab head kraami. Vett, sest siin mängus, kuna sa oled siin nagu kõrbes vaata, siis vesi on ülioluline siin. Ja et ainult anna vinti kogu vett, kui inventory is full, ma ei saagi rohkem võtta asju. Sellepärast tekivad kotid maha, ma mõtlesin, miks nad kotid siia maha tekivad. Kurra, nüüd ma sain aru, ma korjasin liiga palju, ma just õppisin uue asja. Näe, siit saad vette endale panna, siit tõstad asja siia ja paned põletisse, paned puitu ja ma olen nii palju vett tegema kui võimalik siin. Las aga teeb vett, siin on rohkem kui panna, ei saa. Fiber weave, mul on siin näigast igadus tuhvi. Paneme vist need asjad siia kuhugi. Ma olen õpin seda mängu, kui tundub päris äge. Scrolligi, hiile scrolligi, open storage. Cargo. Fiber. Miks ta niimoodi fiibrit paneb mingi imelikult? Ühe kaupa. Aga mitte ühe või noh, jõuke imelikult. No ma õpin alles, vaata mis saab. Palm leaves ja mida iganes mul siin on. Siin võib kolki ka saada. Kui teist venda näed kuskilt. Leder ka siia. Fiber wave. Aga mul on need lahti tegemata veel. Järgmise tieri peale saama siis saab lahti. Nii, nüüd saab võtta siis seda. Sellepärast mõtlesin, miks mul need ära ei tule. Ja siin on niimoodi ka, et sa lööd. Siis on mingisugune... Tavaliselt lööd saad vähem vist. 24, 31 ja kui mingi rohkem... Mingi tugevami lööd, siis... Kas mul läks katki see asi või? 12 on valest valus kättega lüüa, jah? Nii, näe, kus mu kotid sinna enne jäid, ma olen toonud ära. Siit puitu juurde. Tundub, et alfa kohta või beta kohta, mis iganes see siin on, on ikkagi nagu päris hästi tehtud mäng. Jookseb ilgelt hästi. Sellega probleeme ei ole. Näe, kus mul eelmine kord jäi maha siin. Puidud siit ära ja siis võib hakkama, siin on ühes serveris saab nagu teise sõita või kuidagi, et päris äge. Täiesti selline, no minu aparaatus on seal, võtame vähe fiibrit ka siit juurde. Mist kividega on mul apu või midagi. Tagasi oma aparaadi juurde, aga keegi ei tea, kellel siin I tähega või C tähega või sa ei teha, ei saanud teha, millest tähega sa ei teha. I inventory C B B on crafting või? Crafting? Ei. Interactable Walker bots, walkers. Base legs, ei. Building, ma ei taha building.
Rufu kämpi minema kõigepealt. Seal hakkama toimetama. Puitu siis ka siit kaasa kõvasti, aga miks ma ei saa craftida? Siin on see crafting menu oli. Teha endale selle uue kirve, aga open storage. Ja 35, ütame seda. Ütame siia peale. See teeb vett, on ju. Võime tale seda kaktust siia jõhkralt juurde. See saaks ikka seda vett teha. See, näe, 51 on juba vett valmis. Mis palju? Open storage. Siia võiks saama ka vett panna. Gear. Ma ei lõpinud, kes asi käib, aga muidu on päris tundub see huvitav värk. Storage, paneme siia need. On 40 on maksim, okei. Selge. See on meil grappling hook. Aga kus see crafting ikkagi toimus? Aa, ma muutsin oma craftingu ära, aga mul reile meelda, et set ja C peale panin selle. Näe, kus tuleb meelde kõik asjad. Siin on mingid imelikud nuppud, et mulle midagi ei meelda, siis ma muutsin ära. Nii, previous, näed, C on reload, aga kus see? Crafting on empty, näe. Crafting. T, paneme crafting on T. Kas mõi nupp on R ka? Kas mõi nupp on puudu ka veel, mis on kõik? Walker customization empty. Haa, toggle auto walk. Roll right, roll left, on cube. Right on siis E. Aa, mul on kasutamine, ei. Roll left. Aa, rollida saab ka, ai. Mis spacebar teeb? Jump, break. Meil on nubud ümber mõtlema. Nii, T. Oh, crafting. Võt näed, equipment. Tools. Weapons. Mul on see olema selle. Selle saab tõsta siia. Ja nüüd saab edas sõita. Ei, mitte open storage, vaid use. Sõidame edasi. Ma jõudsin ka tagasi. Ma arvan, ma teen omal selle asja valmi, siis ma hakkan teile vastu kuidagi, kui on teile reidima. Vaatame, kuidas mul õnnestib see. Ma alles siin võtan kaktuseid ja teen kõvasti vett endale, varun juba valmis. Varu, jah, aga sinna selle asja peale ju rohkem ei lähe eriti. Aga seda saab muidugi jätta sinna fire station, kus on cooking station, siis saab jätta seda varuks. Siin on vaja ikka jah, kõvastuda vett. Tundub nii, jah. Request saved. Ei saa jälle risse. Ma lähen. Teid on ka tuld vahepeal või ole? Hommikul oli mingi hästi väike. No mingi, mis kell ma peale pool 9 või 9, mis kell ma läksin mängu. Ma salvestan teise video, ma tegin eile, tegin ka video meie seiklust, et salvestan täna teise video.
Fred ka natuke kahtles mängu ostmises, aga siis ma natuke tegin müügitööd ja siis ta kastis ära. Nüüd... Mind juba ründasid siin ühed, juba tulid oma suurte elukatega, sõitsid mulle otsa ja võtsid mind maha saada. Aga nad tüginesid ruttu ära. Väga palju damage nad ei teinud ja siis ma läksin sinna keskel, vaata siin on see map, kus ma praegu olen, on see medium raskidega map. Mm. Seal keskel on see marketplace. Jaa. Ja seal on nagu turvaline ala. Ah. 15 minutit saab seal olla. Aha, seal on ajaline piirang ka, võt kui huvita. Jaa, 15 minutit saab käia shoppama ja siis muutub PVP-ks. Aga ma käisin sealt väljas korra ja läksin uuesti tagasi, hakkas uuesti jooksma aeg. Et, ma ei tea täpselt, mis need reeglid seal on. Mm. Ja kui nad maha koksavad, siis nad võivad kõik mu asjad ära võtta siit Volkeri pealt, jah? Ma ei ole aru saanud, kuidas see asi käib. Ei, Volkeri pealt nad ei saa ju asju. See Volker on avatud või? Ma ei tea. No ma sain ka surma vahepeal. Paar korda ja troppisin kõik oma asjad on ju. Mm-hmm. Ja siis läksin korjasin enda laiba, noh, nagu luud, noh, korjasin üle, nagu konanes põhimõttel, või see atlas. Mm-hmm. Aga et... ja, siin on mingisugused vasti, noh, kõvemad kollid on siin. Kus kohas ma nüüd spoonis, suvalise vaabel keset kõrbele. Suvalise koha peal keset kõrba, nema peal minema oma seda otsima. Aga see Volkeriga sõitmine, see on päris äge see, mu täitsa meeldib. Saad sa aru. Oh, hüpe! Sa kajad jälle imelikult. Mina kajan või? Mm-hmm. Ja siis mina kajan läbi sinu nagu või kuidas ma ütlen. Näljakas, ma panin omale... Mul on kõrvaklappides, ei tohiks olla nii kajad. Ma ei saa aru. Ma praegu ei ole, siis enne mõni kuidagi varmas. No ma lüüdsin mikrofoni välja. See on tuli mingi see viivatorm, ma ei saa aru, mis ta on. Kuram, kui pikk maa sinna kõrdi sellesse kämpi ja ma pean jälle kui kämpi sõitma. Ma ei saa aru, kus ma sest kämpist nii kaugele ööseks läksin siis. Kus need on? Aga kellegi laev on seal, ma näen. Pisikene. Siis on need ahvid siin tee peal. Aga ma neid tee peal neid ahve tappan, kas see loeb ka? Mul on 10 tükki vaja tappa. Loeb küll, jah. Kõik ahvid loevad. Aga kui ma seda ahvist üle sõidan, kas see teeb ta väga viga või? Ei tea, ma ei ole aru saanud. No ma proovin. Ei. Ta jäi lihtsalt mul alla kinni siia. Seisab mul Volkeri all on kinni. Volkeriga on see teema, et teda on üsna lihtne kummuli keerata. Ta jäi mulle... Aa, nüüd tuli üks teine. Üks haf jäi mul Volkeri alla kinni, saad seal lihtsalt seisad seal. Väga imelik süsteem. Kas sa ikka kajad? Mis esi? Kajad ikka või? Ei, ma ei saanud aru praegu. Natukene kajad, jah, niimoodi. Sa pead ka endale korralik kõrvaklapid vaatama ükspäev. Nojah. Kurram küll, tuleks see siit alt välja, see ei saa. Sa aru, mul affi jäi kinni Volkeri alla, saad sa aru, noh. No sõida edasi Volkeriga. Aa, nüüd tuli ära. Algul ta ei tulnud siit ära ja siis nüüd tuli. Nüüd tainas jookseb nii kaugele, noh. Ai, ei seisma ikka väga hea. Ja ma kuulen ennast küll, jah, ilusti.
näe, seal on mingisugune asi, ma olen vaatanud, mis siis ees seal on. Need bändid said juurde tegema igaks juhuks. No kas ta tegi nüüd neid juurde? See on nüüd äätründ, aga... Ta ei teinud neid juurde. Aga me nüüd üks aaval tegema. Ma mingi vend, teine vend oli Walkeriga, ma juba hüppasin kähku Walkeri selga, mõtlesin, mida sa siin kõradi nii värdad raisk. Kuidas ma ta levelit sain pudulangas panna? Mida teha? Levelit panna. B-a leidsin. B teha võtta. Ma panin healthi ja staminat endale kõvamini juurde. Damageid ka, et ma teeks rohkem Walkeritega pauku nendele. Aga ma nägin nagu oleksin. No mingi suur puu on seal, võiks selle puu juurest ära käima, vaata mis puu see on seal niimoodi. See on kivid seal. Aa, ei, need tutid lihtsalt. Kui on palmipuu, siis palmipuu otsas on viljad ja need vilju on vaja. Ja ma... Hukiga saab üles on. Ma just mõtlesin, et ma ühes videos nägin, ma peaks võtma need ära sealt. Jah. Ja nüüd tuleb hüppe ja nüüd hüppa Walker, juhuu! Võt, see oli äge. Kellegi Walker on seal ka, ma vaatan seal juba, aga no okei, ma proovin minna äärest. Ah, üks haf, ja palun. No, ole lahke haf. Ma küll ei saanud aru, et mul kuidagi nagu elu rohkem oleks täpselt sama vähe oli, kui ma praegu kaklesin tema. Panin küll endale juurde. Nii, ma olen vaatan. Siin on oma palmipuu, selle palmipuu juurde. Oh, seal on mingi järgmine Walker juba suurte tiibudega, mis seda toimetate siin. Ma ei näe siin palju puu otsas vilja, see või on siin viljad ikka. Ma tead oma suured punased viljad rippuvad seal ja kui neid ei ole, siis järgmine on ära korjad. No, siis ei ole järgmikult. Siis ma lähen oma, lähen edasi oma teekonnale. Vaata, kui sisse logid vaata, siis ta logib sisse on ja kuskil on kaardi servas. Mis kaardi servas? No minul oli praegu niimoodi on ja et ma läksin, logisin välja ennast. Kui sisse uuesti tuli, siis olin, ma sündisin nagu kuskil kaardi serva. Nüüd ma pean jälle jooksma sinna kaardi keskele, kus kohta ma jätsin oma selle Walkeri ehitamise koha. See on
on hea teada. Vau, wow, seal on mingi äge kanjon. Vau. Wow. Siin on ka mingisugune puu mingite viljadega, mis ei jää. Ah, ei ole. Kas ma saan lüüa seda puud või? Ah, see oli tavaline puu. Nii, võtame edasi. Sul vaatsid, ka seal ei olegi majas oma ruumi kogu aeg pood all köögis olema või? Nii on, jah. Ei, ma saan üleval ka olla, aga... Mis siis see on? Loot! Oh, fragmendi sain ja mingi stoni, okei. Okay. Kuidas ma nüüd kive võtta saan? Ma ei saagi kive võtta, on ju. Suurt kivi sa saad pikeksiga võtta, aga väikse kivi suured nii sama käega, F-iga või E-ga. Suuri kive on vaja pikeksiga võtta, jah. Aga pikeks ei ole vehitada, mul on tavaline äks, see ei sobi sinna, on ju. Jaa, pitkäksi see tuleb lahti teha, alles mul ei ole seda. Ah, oh, ma näen palmi vilja, võt, nüüd ma saan minna võtma neid sealt. Kurra, sõidan aparaadiga, raiun siin kuradi meid. Oh, nüüd ma näen need ilusad punased viljad. Ah, keegi juba on siin. See pakil see ära. Aga ma ei näe seda inimest. Tal on see vanker on siin, aga venda ennast ei ole. Owned by Megaface. Tal on juba siin peal on mingisugune ala. Ah, ma saaksin tema selle asja ära lõhkuda ja võtta siit seest tema asjad. Seal loobi alal ka Ma ei tea, kuidas ta praegu. Kuidas ma seda kätte saan selle harvest? Nii, nüüd ma sain ühe asja kätte. Ühe selle vilja. Teine vili on käes. Vend on äkki mängust välja loginud ja sellepärast. Disconnecti on teinud. Jah. Mis ta teeb seda? Ei, selles mõttes, et tal on üks masin on siin, ma saan seal ära lõhkuda ja võtta tema asjad ära. Ma proovin seda kohe teha, ma võtan nüüd viljad kõigepealt ära. Harvest siis. Kõigub siin ringi, aga ei suuda harvestida. Ah, nüüd võttis ära. Ära üppa alla tainas. Siin tuleb juba suure sellega mulle otsa. Teine vend on siin alla. Kummastan, kas sellest pitlokkeret edasi või? Kas te sellele selle arvutile võtluvahet olete mida kannud? Ja mis ta teile sisse logitas? Ja mis ma nendest viljadest saan pärast? Või seda sa ei tea veel? Selle saab teha mingisugust narkotsi. Kus selle... See aidab rahvuda suuremat seda. Suuremat seda asja. Sõidukit. Suurema sõiduki tegemiseks on vaja sisse võtta ja mingite muude asjade kraftimiseks on vaja seda sisse võtta seda potion omal. Nii, ma olen proovinud nüüd teise venna asja ära lammutada. On siin mingisugune... Oled sina ikka küll.
1200 lokke, ta see lokk tuleb nagu lahti sealt seal see see tegelikult tähendab seda, et arvuti pole võrgu ühendus. Unlocked, open. Small chest, tühi. Cook. Kas ta on kõik oma asjad siit sest võib ära võtnud või kõige teine on käinud võtnud, see ei tea. Chest oli kast täiesti tühi. Unlocked. Kuuk on ka tühi, äkki keegi on juba käinud ära võtnud tal siis mida saad siit sest. Ühesõnaga, mul on need viljad olemas, ma olen edasi. Siin oli ka kolm palmipuud, hea oli võtta neid. Ma vaatan, seal on mingisugused veel asjad olemas. Ja nendest palmipuudest on siin vist asjad ära võetud juba. Kurja, ma sõitsid kivile otsa tainas. No. Vaatan sinna otsa, mis seal saab. Mingi chest on siin või? Old chest. Loot, not, tamage, enough. Fiber, sandals ja üks fragment. Aga mul pole piisavalt kirvest, et mingi chest ära lõhkuda. Ei, sa pead lõhkuma seda. Sa pead lihtsalt mitu korda lööma. Aa, ongi nii. Ja. Kui ta Aa, nüüd ma saan aru, loot, not damage, et jää. Korras. 7 fragmenti see on. Läheb pimedaks õues. Jõhklad kajanik. Vaata, ma tahan vist Discordile restartidele ja ma vahepeal panin kõrvaklapid külge. Võib-olla selle pärast. Aga oota korra, ma vahe tegelen sellega. Ära sõida kivi otsa. Noh, ahvab, tule nüüd. Ma panin blokki, kuidas sa ei blokki, siis ma ei saa aru täiesti tainas. Ikka. Ma ei tea praegu. Ootan, proovin. Üli vähe, aga ei nüüdaks paremaks kõvasti. Ja. Jälle fragment. Oho. Veel 7 fragmenti. Oh, võt see oli hea luut. Kuran ma ikka kajan. Okei. Ma ei tea, mis siis siin on. Nii, nüüd ma otsime ära, kus mu masin on. Ma olin ühte kohta masin, aha siin. Nii. Siis mul oli inventoris, tulid mingid sandaalid. Equip on parem. Tee parem, kui klik ja paneb jalga need sulle. Huge cactus fruidid on mul. Aga ma ei saa aru, kus kohtada paneb need asjad. Paneb küll jalga, aga kus see nagu näha on? Ei, minul on kohe näha, ilusti oli näha. Et jalas on näha, aga kui ma näeks ta on ära võtta jalast. Ei tea seda veel. Find and earn inside campa, mul on nüüd campe vaja. Mõtan neid seda vett siit nüüd natuke. Üle pea käisin nüüd oma asja. Oh,
kuule jumal lahe mäng, mulle jumal hakkab meeldima see juba. Kukkusin pikali. Aga kui ma nüüd disconnect teen, mis ta siis teeb? Võib-olla disconnect ja siis uuesti join. Mingisugune see on kiiru jäsk, et ma saan nagu ühes ma oma laeva panna õigesti püstides. Kuidas kummuli käib huvitav see suurimusel. Ei, laevad saab püsti ikka panna. Aga kui ta on pikali kukkunud. Jah, seal peab olema samamoodi, et vajutad selle peale ja siis on mingi roll up või down või mis iganes või flip või midagi nii tagi. Ma tea, ma ühes videos nägin, et see on võimalik, aga ma praegu ei tea, mis käsklustega. Okay. Nii, ma olen keerama paremale ja sõitma üle selle kõrdi mäe või mäe kõrvalt, okei. Okay. Praegu on vist hea mängida vähemalt rahvast, ma loodan vähemalt. Ei saa sisse. Oh, hakkab peale. No, ma blokkisin, mida sa siin... No, see on mingi teine ahv, võimsam ahv. Oh, ma blokkisin. Aa, see on mingi... Blokk on ka erinevad tüüpi, okei. Okay. No, ma ei saa sellest aru, et seda health ei ole mõtet üldse panna, see ei aita millegi pärast. Ma panin endale healthi juurde ja damage'id ka, aga kas see siis ei mõju sellele kirvele lihtsalt või? Ma ei saa sellest aru praegu veel. Või seda on nii vähe, et, see, et ma ei tunne. Sa näed oma eelki üldse. No see punane joon on, aga ma ei näegi palju mul seda on või kuidas ma ei oska veel vaadata. Oo, ma olen kuskil kõrge mäe otsas. Aa, ja seal all on need asjad, võt sinna, kui mul ongi vaja minna. Lähen siit mäest alla nüüd, siit alla minna. Näe, seal on kaktuse puu ka olemas, jee, seal on see kämp ja oi, ma olen õiges kohas. Stop, ma kaugemal seisma. No, hääled juba on, need tainad on siin olemas. Ma ei tea, palju neid on siin. No tule siia üks taina. Kus juures ma avastasin, et nende nuiadega on võimalik, kui sa paremalt vasakule ja vasakult paremal lööd, siis ta lööb kahte korraga ka. Ta on nagu mitu tükki korraga maha võtta. Jääb tapab peaaegu ma ära, no kuidas nii, no ma ei olnud nii koba ju. Totsida ei saa, ma ei saa aru. Ei, no siin oli see tots olemas ka, aga... Aga ma ei saa sellest veel aru. Kuidas see nagu ei tööta või ma ei saa sellest nüüd saa. No kaks tükki lõin maha. Nüüd mul on vaja veel see järgmine ka siin maha saada. Aga miks su mängust välja läks? No ma kukkusin pikali see laev, no, siis ma tegin disconnecti. Miks? Kui ma uuesti sisse login, siis ta on püsti. Ai, seda peab saama püsti tõsta ise. No jah, ma ei tea. Ma terve minut pean ootama.
tahaks selle ploki selleks õppida, vaat see oleks ülivajalik. Plokk on tegelikult, jah, see ei olegi väga keeruline, mina juba sain enam vähem pihtana. Aga plokis on vist ka see, et sa pead oskama seda plokki kasutada kuidagi. No sa pead õigel ajal teda olnud tegema, kui see punane või noh, see kriiks tekib on ja ta lööb kuskilt suunas. Siis sa pead sinna poole selle plokki tekitama olnud. Beatstick. Ma sain nüüd ühe selle lõpuks selle urni kätte endale. Siin üleval võib ka olla. Näe, ongi üks urn on siin ka. Ühe healing on see. Okay. Ma võtan need kaktuse vilja vähega. Ai, liiga kähku tuli maha tagasi. Okei, sain targemaks praegu just. Nii. Rahulikult ikka ülevaat all tulla, ei saa siin kiirustada midagi. No peab proovima selle grappling hookiga ronida, aga... Ma ei roni sellega, ma käin ju kaktuse villi võtmas. No ma mõtlen, alla ronid ka, jah? Jah, jah. Üles ei alla, aga ma olin eelmine kord olin natuke liiga kärsitu vist. Siia üles saab ka minna, siia ma vaja minna. Nii, need on ka võetud nüüd. Tuleb edasi liikuda. Mis siis ei seal on? Mõnusad ka jah. Ma ei saa mängu jälle. Mis ta ütleb sulle siis? Ei, sisse logida lihtsalt ja siis annab mulle vambas iga korda nagu 30 sekundit kauem logimisaega. Seda juba mingi pooltist minutit logib. Trying on 80-90 sekundit. Kram, kui mul on vaja veel leida ainult 3 urni, siis ma saaks lõpuks ometi selle tehtud selle questi. Saaks selle masina juba tugevamaks teha endale, oleks hea. Näe, veel üks kõrdi banaanipuuse süsteem. Siis tagasi masina peale. Ma viskan selle minema. Need ka minema, need mul vaja. Ruupu vaini sain näiteks veel, jah.
seda on vaja selle, seda on vaja päris palju kokku koguda. Ongi nii, jah? Okei. Okay. Ja seda läheb välja selle ehitamisest, suurema laeva ehitamisest. Nii, reisime siis edasi. Continue the journey. Ei ole hea võitleja, siin tuleb veel harjutada kõvasti. Siin on jah, see kuidagi vasakule ja paremat löögid ja tuleb vaadata, kuidas neid teha, ma pean õppima. See süsteem iseenest on mõnus nagu teissugune. See võiks ükskord teha nalja, see Aldi on ja vaata, ütleb, et kui vastab kõne, seksi abi vallu kuuleb, tere. Vaatis rahvas, mis näo teeb, what the hell. Esimesel aprillil võib üks nalja küll teha või ikka võib. Võib olla, jah. Täna ei ole esimene. Täna veel ei ole, jah. No ei ole kaugel see aprilli kuu enam. Ma olen siin neid asju juba nii palju korjand, et ma tahaks juba neid kuskil kasutama hakata. No aga upgrade oma, saad oma selle hiljuti ära upgradeinud. Ei, ma teen ju kõik järjest need questid, et kas ma praegu tohin upgradeida veel või? Oi, kõik. Mina küll on upgrade'inud, panin seal kõik need armorid ja asjad küll. Selle kohta nüüd eraldi questi ei tule. Haa. Nii, siis on open storage, upgrade, armor, hide. Mul on haidi. Kas see ei ole siis haid? Aga see on rupu pelt, mitte haid. Ja haidi saab nendelt roosadelt jänestelt, kus sa ringid. Okei. Mis upgrade ma saan siis teha? Ei saa mobilityt ka ei saa praegu veel teha. Palm leaves. Aga mul on palm leaves. Oot. Palm liivse mul on nii, et johaidi. Näe, nüüd selle saan ära teha, okei. Okay. Siis rohkem ei saa teha seda upgrade siin vist. Me hakkame järgmise, kui läkki ma võin järgmise taseme masina ehitama endale hoopis siis, ah? Mihkel. Selle kohta tuleb eraldi see, mis üles on, aga see on tegelikult seda alles, ma ei tea, kas sa pead seda ehitama, võib-olla piisab sellest, kui heegi ehitab valmis ja istud sisse, et see tehtud saab. Noh, mul on pooleli ehitamine, aga ma ei saa sisse valmis. Improvise, ma saan mingi improvised potli sain endale. See mahutab rohkem, et sa pane endale see riputuse endale sinna vöö peale. Ta ei pane seda vöö peale. Aa, nüüd pani. 20 vett läheb. Lähebki, jah. Ma tavalist poti, et enam meil vaja, ta nagu nii üle kahe ei pane siia.
näe, ahviraisk tuleb siin jälle mulle vastu. No tule siia, tule siia, ma võtan su maha, mul on õppimist. Aha, blokkisin. Ei blokkinud seega. Joh, ei nii. Oh, seal on mingid asjad. Oi, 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 kohe oleme sinna. Teeme kõbet need ära sealt. Oh, veel üks ahvi spetsialist on seal. Või rupu, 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 rupu. Ma lakub seal mängi meeldima. No, tule siia rupu. Teeme sinuga üks ühele. Iplin, kuidas seda pistel on? Said ära, said ära. Järgmine, aah, see on see tugevam. No tule siia, teeme sinu ka fighti. Seal on järgmine rupupesa ka, okei, ma näen juba, kuhu ma pean minema. Mulle meeldib see puuotsa ronimine, see on üli äge, no. Sõna. Kiire, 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 kiire. Ei keerand välja. Panin mobilitit juurde küll, aga ei keerand välja. Siin on see kirstu koht. Oh, kirst on olemas. Yes. Üks vend juba jookseb kirstule. Kurra, ma ei niljaks. God damn it. Ma saan mängu sisse jääli. Okei. Tuleb ikka aja, aga ma ei tea vaata, mis saab, mis mis sai. Mul oli kirjad, et kui ma tiskan mekteen, siis ma olen full loot. Ja ikka on mul jalad taeva poole selle elupa. Kurra, mis see üks vend võttis mul kirstu praegu nina ajast ära. Ai, kui kehvasti. Ma tal oli mingisugune asi seljas, vist ma ei julgenud tal veel kaklema minna. No, räägi. Tal tuleb shortcut või see nii-öelda valik tekib, rippu ootel. Sa pead hoidma seal nagu natuke aega ja siis ta keerab nagu, nagu, kus öelda, siis keerab ta kusel. Kõrge, ma ju ei näe mitte midagi. Mina ei saa aru, mis pärkmeid tiibadega, millet on vaja, segavad vaata. Ma sõitsin remove neti sisse, issand kui äge, nad on mand mingisuguse kõdi. Jaa. Ta viskas sulle võrgu, ma viskan võrgu. Oh! Neli tükki panin praegu magama nagu naksti. Tšuke fight oli praegu, et joh, Heidi. Rõpea,
Mõtlesin, miks mu aparaat seise on mingi neti mulle peale, jah. Ja kellegi teise aparaat saab ka siin kõrval praegu. Pöörame ennast ümber, et mul pärast parem siit ära sõita. Ei kura! Kaks korda plokis! Jookse! Perse, ma ei saa sest plokist aru, ma veel ei saa. Pead vajutama kõigepealt, pead vajutama paremat hiirt ja siis liigutama hiirt selles suunas, kus kohas ta lööb. Ma saan sellest aru, aga see on... Harjuta seda külma trennina. Vaata, kuidas see toimub. Ei ole keeruline tegelikult. Lihtsalt, mitu tükki löövad, siis läheb keruliseks. Vasakule? Ikka jälle plakib vasakule, mis on nüüd vili uimane, aga kohe peab plakke, mitte viie aasta pärast. Sa pead liigutama hiirt õigesti, vaata. See on näku osaluse küsimus. Ta tegelikult teeb seda suht ruttu, kui ise olla nagu... Aa, nii pidi hiirt, okei. Ma mõtlesin, ma pean noot liigutama hiirt. Ei. Ah, nüüd ma sain aru süsteemist. Okei, läks pole lihtsamaks ka. Mul oli vale taktika lihtsalt. Hallo, hallo. What you? Kellega sa räägid see? Siin üks vend tuli vaatama, kuidas ma tapan. Kukkusid. Jälle ma unusin blokki ära. No löö, mida sa kokutad siin? Nagu häda pätakas seisab ja vahib kuradi tühjana. Äks on hea, tuleb vaata närv sisse, siis ei ole ei tea. Nii, siis on vaja korjata, siin kive on vaja korjata. Siis ma leidsin siis mingisugused ägedad kondi junni. Siin on ka vaja. Ja kondi juba saab upgradeid asju pärast. Rõhk on vaja teha valmis, aga endal on tugevama nuia, sest on rohkem tämmiku. Tegime fiibreid juurde endale või neid. Oh, nüüd on korralik 33. Palju neid rupusi siin on, sest terve kõrdi perse täis. Veel kaknu, kui mis moodi, te elate kõrdi 30 kesi oma onnis või? Aitab teist juba, mul ei ole teid vaja nii palju siia, tõesti ei ole vaja. Mõtlesin, ma saan ära võtta juba ei saa, reis. Neid on nii palju, 1, 2, 3, 4 tükki. Juh, aidi. Saage juba surma, aitab teist. Ma olen 5 tükki tapnud või 6 ja ma ikka ei pääse neile liigis, need on nii palju siin, ma tean, mis nad on vaja nii palju siia panna. Kellegi teise aparaat on ka siin veel. No ei saa. Vent kordi see blokkis ära kaks korda, no ja mul on apu, no ma olen... Ma sellest aru ei saa, et kui ma panin 6 punkti oma healthi peale, siis peaks health olema kuradi kordades tugev. No ei ole. Miks ei ole? Miks ma seda healthi ja damageit üldse panen siis, kui see ei töötana? Ei pääris. Kus ma näen seda oma asja? Rais küll. Saab mul tegi praegu upper goodi see asi ja on siis püsti sõja vedada. Aha, ma näen oma...
prooviks siit hoopis kätte saada neid asju. No vähem affärki. See health, see hiilimine käib ka kordi 15 000 päeva läheb aega. No, kuda, mida helli käis? Nii aput aeglaselt käis. Pool aastat aput jääs. Ja siis kui ta lööb mid, siis on kohe nagu kuradi olen vigane. No. Ma ei saa aru. Nii, ma jõudsin lõpuks oma stationi juurde tagasi. Ma lõpusin tagasi. Tuleks kangesti sinna lõpuks jõuda kohale. No palju teid on seal? Kaks tükki? Ei no loomulikult olgu teid alati kaks tükki korraga, siis on mul huvitav. Ja siis te mõlemad blokite või? Ja olengi surnud või? Oh, mine perre selles. Okei, okay, mida jälle meie mängust on õppida? Kunagi iial ei ole vaja kordi viite asja korrata. Korjad ühe ära. Inimene saab aru, näed, see tegevus tegi selle ära, aa, mitte kõradi frustratsioonini viia inimesi jälle. No. No ei, ma ei tule teie juurde sinna, kui teil on kõradi, kuidas teid nii palju ühe koha peal on? No. Üle pingutatud täielikult. Aga jälle 400 tainast on koos. No miks te panete? Aga seal on viies veel. Pange siis 78 tükki, siis on kohe inimene närvis. No ta ei lähegi kunagi sinna. No. Rahu, rahu. Ei no, aga kuidas mängutegijad üldse ei õpi? Kõikidel mängutegijatel peaks olema samamoodi, et mängutegemine on keelatud enne, kui sa Will Wrighti videod ära vaatad How to make game. No ei saa niimoodi teha, kuradi. No. Lihtsalt on nõme. Vaata, see on sama vaata, millest Will Wright räägib see, et see peab olema tasakaalus. Siin on absoluutselt tasakaalust väljas. Absoluutselt. Ma ei saa sinna liigi. Mis sinu mõnest tasakaalus väljas on? Lasad aru, ühes selle kordi maja juures, kus ma saan need tibiilseid potte võtta, on 5 ruput. Pangu siis 75. See on huvitavam kindlasti mul. No. Ma ei ole vaja 5 panna. Pange 1 või 2, ei ole vaja närvead inimest. Okei. Okay. No lihtsalt on nagu üle pingutatud. Ega mingi rupult ei ole liiga palju. Sa saad jäu mõnne. No vaata, see rupu blokib jälle, ma sain surma. Kas ma sain surma? Ei, no mine perse. Ei, sellest pole midagi. No, sa saad oma selle laeva peal üles tõusta ja saad oma käsad kätte. Nii, tõusin siin üles. Nii. Üles tõusmise akena on ka tegelikult keeruline minu. Ma alguses on absoluutselt aru, mis sa mõeldud, mida nad tahavad öelda. No, kus see tainas on, kus mu laip on, seal. Kuidas seda ruppude tantspõle nii raske on siis? No loot all. Aga hea, jooks ära nüüd. Nüüd jooks ära. Türa idioot seisa seal ühe koha peal. See fucking aken on lahti, no. Tibiil oled. Võta oma asjad ära ja jookse minema. Sa pead F-i hoidma all, siis ta hakkab võtma nii nagu see luutumine käib. Ja jah, ma juba võtsin oma asjad ära, aga ta seetud vahtis seal ühe koha peal, nagu ma ei tea, mis asja oli. Äkki selle kirvega löömine ei olegi, äkki see ikkagi selle nuiaga lööma või ma ei tea. Mm, Jumal, kuidas see nii raske saab olla see fight.
kuidas ma selle parem mõõga saan teha, miks nad kiusavad inimest, mingit debiilsed questi pean tegema, tehku nagu konani sellest, kõik tulevad automaatselt. Ma võin mängu seda siis saada, ma ei pea olema 3-aastane, ma olen juba võtnud 2 kordi seda urni ära, aitab küll mulle neist kahest, ma ei taha viitena. Ma olen 2 või 1, ma tahan, et ma sain aru, aha, urni saab võtta, saab lõhkuda asju. Ma oskan seda juba, rohkem ei ole vaja selgitada, nämmutada siin. Pljääd küll. Võta oma relv välja, mida sa kepid. Ah, ei võta relv ära välja. Muidugi ära võtta. Igaks juhuks ei ole vaja. Ei tule kahekesi. Aga te tahate kolmekesi tulla? Ei, no see on ju. Te olete nii sõbralikud. Fucking raskeks on tehtud. Nagu fucking raskeks on tehtud. Jaa, tule nüüd üksi siis. No löö mööda, ikka löö mööda, näed, on sul nina ees, vaata, siia tuleb lüüa, löö pihta, löö putsi, pihta talle värdias reis. Nüüd lööd pihta raisk, kui mööda lööd raisk. Tubliinu löö veel pihta. Lööd väga hea. Rohkem oma punkte ei raiska damage ja selle peal. See on täiesti mõtetu koht, kui asju panna raisk. Ei töötana. Töötab küll. No kuidas? Mul on 7 punkti damage. Peab ühe löögiga peaks maha lööma raudse. No on kasu ikka tegelikult. Ja Eestikil on ka kasu. Ma siin praegu võitsin 3-ga, 1-ga on teid kindlal. Ja no nad võidunud päris mitu korda, aga ma jäin elu. Helti kaab, et koha kindlasti kasu ole. Ma olen pannud nii palju punkte sinna, seda on näha ja see ei tule ju juurde. See kõrdi punane juin peaks pikemaks minema või inimene peaks saama selgesti ja üheselt aru, et sellest oli kasu. Kuidas te saate teha nii vigast mängule? See on mõni õige, et siin peaks nagu selgem olema tõesti. Noh, näiteks kas siis see, et palju mul asja kotsis on. Kas mul kotsis hakkab täitsama või mitte. Tule nüüd siia, saa surm. Ma ei jõua teid tappa. Ma olen nii väsinud juba neist tapmistes siin. Väga tubli. Kas ma sain mingi uue nuja või? Oh yes! Damage 52, võta see kätte, oi kui tubli, jess, lõpuks ometi midagi ilusat ka siin mängus. Jälle ei saa hiilida, vaadi lolli hiili ennast. Vähemalt video tuleb hea, siuksed videod, kus ma närvi lähen rahvale väga meeldivad, seda ma tean. On üks asi vähemalt, on hea, et siin kõdi... No tapa! Destroy. Löö. Okei. Oh, hoopis teine pauk oli kahe, kui niimoodi lõi. Sai nuja enda. Issand jumal, ma olen õnnelik. Ühe korraga midagi hästi. Nii. Palju mulle tibiilsed veel on. 2 tükki on veel vaja neid asja. Kus ma sinna saan siis? Kus see uks on? Ma ei näegi, et see mingi uks tuleb. See on kuskil üleval või? Kuidas ma siia sisse saan, ma tahaks teada? Ei kukku alla! Miks ta nii aeglasti käib? Aa, ma olen ülekaalus. Selge, selge, lähen panen asjad ära. Ma ei saa asju ka sinna rohkem panna, sest see masin on täis. Ja ma ei saa masinat ka uuenda, sest see loll mäng arvab, et mingit tibiilset kosti pean tegema. Ma ei pea, mul on selge juba, ma juba 3 murni võtta, ma juba proff selle koha peal, aitab küll.
Nii, pane nüüd midagi ära, sul on puitu, on nii palju käes, et... Mul on fiibrid, puitu, mul on kõik asju. Reed, banaana, reed. Mingi asi on mul. Kuidas ma neid lahti saan? Upgrade to tier 2 to access this slot. How? Saaks küll tier 8 upgrade. Palun. Upgrade ime nüüd. But crucial. Ei tea. Kargo. Kivid. Pane kivid ka ära. Oh, tubli. Kivid on rasked. Pane kivid ära. Väga tubli poiss oled. Nahad ka ära. Nahad rasked. Ei, paneme siia sisse ka asju. Üppa nüüd Volkeri peale ära. Jama palun. Ja kõik siia. Ravi ennast terveks poiss. Kuidas ma sinna saan? Seina sisse on tehtud need kõrdi pesad ja ma ei saa seda või? Juh, kuidas ma ei saa, aga ma tahaks. Kas on mängu viga või? Proovime nii. Harvesti nüüd seda. Ma siia peale palun, saad minna või? Said. Nii, ma sain siia peale minna. Ma siia sisse saan minna. Ma kardan, et siia ei saagi sisse siis või? Siia kinni. Need on vist mingid sellised pesad, mis on vigased seina sees ja ma ei saagi siia sisse minna. Tõesti või? Mine siia sisse. Tahad siia sisse minna? Palun. Mine siia sisse. Ei taha siia sisse minna. Ei! Kukku vallar rais. No jah, ma pean ikka minema teisi veel tappa neid. Noh. X-iga läheb vaade välja. Sellest kuradi. No, kus sa oled, kes sa mind enne ära tapsid? Tule siia. Ei, nöönetada! Ah, tubli. Häälad käivad, aga ma ei näe kedagi. Vaht, jookse nüüd.
keeruline värk. Samas selle Walkeriga ei saa lähemale sõitma vist. Kas sa tegelikult praegu veel korra seal olla? Oi, kui palju teid siin on, miks teid siin nii palju on? See sodi siin teest ära, ma ei näe mitte midagi. Ei! Ei! Keeruline. Kuidas see blokkimine käib? Ei no, jää, mitte sa venitad oma löögiga nii kaua. Mida sa teed, no? Ma ei saa aru, ma ei saa aru. Kuidas ma saan selle kõrdi löögi selgeks, no? Nii raske saab olla siis. Aga mul ütleb veel, et one respawn on järgi, kas siis on kõik või? Nüüd tekis siia üks tainas juba tagasi, oi jumal, keera ümber oma tibiilne masinara, mine tema juurde pärjas. Ja muidugi sõida sinna otsa, idioot. Jookse nüüd ära siit, jookse, kasuta oma jalga siit nüüd, tubli, tubli. Pane oma relv kätte, jätta seda kuhugi mõjale. Sussid lähevad ka juba katkida ja olen teile kolkerit ära. Cook, water. Hääl on. Ei näe, kus ta nüüd. Aha, seal on. Kui palju teid on seal? Ei, löö teda! Võt, nii tubli! Siin veel mõni tibiil või? Aga seal on üks idioot, selle juurde me ei lähe. Seal on, okei, no tule siis, tule. Ei, blokki mu, lööki ära! No, kolm korda blokkid ära ära. Veel üks on seal, kui palju teid on siin, palun.
Ja ma blokkisin, kas sa ei näinud, ma blokkisin. Ei, no muidugi sa ei näe, ma blokkisin. Kuidas see selgeks saada? Kuidas saada selgeks? Tai instantly. Ma ei taha instantly tai. Vaatame teise selle peale. Karokal ütlen isegi tekinud, mis siis see? Ash. Kuule, milleks ashi vaja läheb ja milleks karokali vaja läheb? See ei tea. Ma ei tea veel, jah. No, kolm tükki veel või? Ei ole võimalik. Kus see on? Ai, sealt tuled. No tule üksinda. Tule, tule. Oh, blokkisin. Kuskita siit äärest loomulikult on tehtud. Oi, tulete kolmekesi, nii rõõmustav juudis. Ei taha teid kolmekesi, kindlasti mitte ei taha teid kolmekesi. Kas blokki jaoks peab all hoidma nuppuma? Jaa. Sa pead all hoidma just. Ja siis liigutama selles suunas, kus kohas tuleb lööb. Jes, üks kord pihta. Oi, väga hea, teeb see suure taina maha lüüa. Tule sina ka saad siis. Ei tule kahekesi. Ikka tahad tulla kahekesi. Joh, Heidi, saaks ma sulle ühe löögigi siis tehtud. Väga hea, sa oled surnud, tubli. Sina ka palun. Ei. Oho, blokkisin. Ei. Tule ära sealt. Yes. Ma olen kaks üle jäänud kordi urniga kätte, mul on sellest urni missioonist juba nii koppees, et täitsa ulmeel.
Yes, tehtud. Isad kui hea. Lase lahti sellest hüppa siis alla, kui sa ei saa hakkama selles. Nii, mis on järgmine asi? Unlock Firefly Wings, Vocal 3. Okei, lõpuks ometiks. Tõesti saab midagi asjalikku teha. Tree. Ah, näe, siin on teised upgradeid ka, aga ma vist ei tohi veel neid teha. Okei, vaatame edasi. Siis sai mitu tükki tehtud ja siis järgmine on Build Firefly Wings. Okei, no miks mitte? Hea meelega ehitan tiivad külge. Tahaks juba oma capacityt ka tõsta, mul ei mahu sinna enam asju ära varsti. Mul on nii palju. Selle peale, kui ta suurema laeva peale. Siin on rohkem ruumi. Ma vaatan. Wings! Kuidas ma neid wingsi teen nüüd? Sa pead kraftimise alt kuskil. Back structures, open storage. B. Wingsid on siin. Base wing. Base wing, rotate, place, cancel, toggle shipping. No nüüd on korras, no on wingsid. No nii, mine nüüd siia crafti. Ei tahtnud craftida. Craft. Yes, ma sain mingi totrat tiivad. Man a walker with that lost one wing. Üks wing pidi vähemalt olema. Tehtud. Lähen siit nüüd minema. Prepare for journey. You must gather essential stock on water and plan your route. Kuule, Mihkel, kus ma seda route'i planin või mis moodi see käis? Mäppi peab lahti tegema world map'i. Vaatame siis mingi map'i lihtsuma mulle lähemale. Siis ma võin ka kohe võtta map'i lahti, siis on vaadata koos. Mul on mingid totterad wingid siin. Nüüd mind rohkem taga ajaja. Nii, map. Aga mapi lähme niimoodi, et üleval äärde peab minema siis või? Jah, mina olen küll niimoodi teinud. Aga võibolla saab ka teinud teistmoodi ka. Aga kus ma tean, mis mapi sinna läheb? Mis mapi sinna läheb? Seal ei ole kirja siin. Ootame, kohe võtan mapi lähti. World map. Tähem world mapi lähti. You are here. World map. Kard Leu 48 ja siis ma, you are here. Tehtsa lõpta ei suuda, ma päeva world map'i võib-olla päevi. 10 läheks siia mingi teise, siis ma saan sinna minna või? Ei saa, ta ütleb, et mul pole nagu vett. Oota. Sa pead minema sinna, mis on meed. Kõige lähem ja sa pead panema omale võimalikult palju vett sinna sellest masinasse. No, kus ta ütleb mulle? Normal must keep moving to outer the sun. You can find new resources and ruins and unique areas to explore. Drive your walker into the desert to discover the oasis. Sa pead sõitma kaardiserva. Mina sõitsin kaardiserva ja siis ta ütles, et lahkud kaardil meile. 60 meetrit, 50 meetrit, 40 meetrit ja siis sõitsin põhimõttes kaardiservan ja siis küsis, et kas tahad nüüd järgmise värgi peale minna, ma ütlesin jah ja läks.
huvitav on see, et ta ei ava mulle Word Map'i. Ühesõnaga... Walker Crash Site, Various Loot, ütleb siin ees. Siis on Rupu Village, Wood and Shaft and Fiber Weavens. Aa, ta näitab teisi inimesi ka kaardi peal mul või? Kuidas sa mingi klanni saad võtta? Peaks näitama, jah? Kas sina saad mingi klanni võtta? Mul on uus kärv. Type player name, no? Mis kelda? Oota korra, ma kuulsin mingid hääli, kas siin on keegi minu kõrval kuskil ei ole. Mis kelle? Ruitmet. Ma ei näe, ma ei saa aru. Erinevaid nimesi on search, sa pean siia vajutama. Actions, your clan actions. Recruitment, recruit new members and manage spending. Nii, Mihkelle. Sul rohkem ei ole on nimi Mihkelle. Mihkelle, ta ei leia siukest. Võib-olla sellepärast, et me ei ole samas serveris. Ma arvan küll, jah. Nii, ma hakkan sõitma sinna mäppi ääre poole nüüd kuhugi. Palmid, ma läks võtaks kõige palmimarju natukene. Aga seal on ka palmid, oota. Map, kus ma praegu olen. Olen tagasi. See on kõige lähem kaardi äär. Kõige peakski sealt minema. Paremale, see oleks hoidma paremale hoopis siit. Nii, oota, aga sa pead vaatama, et sa tuleksid ikkagi seal, ei, no vaata. Sa pead vaatama, millised mäbid sa pead sattuma, kõigepealt. Sa peaks tulema mulle lähemale, vaata, sinu World Map avaneb praegu või? Jah. Noh, siis sa peaks tulema nagu alla poole, mingisugune, mis on sul all pool nagu lõunas. Sest mina olen lõunas jäänud sinust ja mina liigun põhja poole. Ma olen... All pool, see nii... Rohvail, see ju kard leu 70 sinna poole siis või? Ma ei näe. Oota, ütle veel korra. No siin on, mina olen 48, siin tulevad erinevad mingid rift leud, 59, 69, 70. Mina olin, mis ma kirjutasin, ma olin 89, olin ja nüüd ma olen Sunny Reach. Aga ma näen, kus sa oled. Sunny Reach, 635 vett läheks sinna. Siis ma tulen alla poole. Mina pean hakkama sul vastu astuma, jah. Aga kust ma tean, kas see all pool on? Ikkagi põhi on põhi ja lõuna on lõuna. Jah, ikka on muidugi. Sahi, siis ma pean otse sõitma. Mille, kus mulle ei ava pöödne. Loading data ja... Mm.
kass, tule maha siit pealt. Lööme selle kassi maha. Kassis said nahka, sa ütlesid. Sa kass, tule siia. Kus ma nahka saan kassilt nüüd? Hirmega. Oh, saingi. Okei, nüüd ma sain aru. Okei, väga cool. Ei kuku alla, ei kuku alla. Kurra! Kuidas ta see katki läks see kõrdi junn? Ei jaksa kindi hoida väga kaua. Sa lasad lahti. Ei, no aga ma alles hakkasin üles minema, siin poolt midagi jaksata ju. Võibolla ma kõikusin liiga palju, ma ei saa aru. Aga see? Harvest nüüd ära kõigusin, harvest. Ei hüppa alla, võta kinni. Täiesti tibiil, täiesti jobuna. No, täiesti, no nii loll ei saa olla. No miks sa kõigud nüüd nii palju, siis ära kõigu nii palju, mine üles, rahulikult mine üles. Ei, võta kinni. Ei, sa täiesti, ta laseb lihtsalt lahti mu selle koie. Miks sa lahti laseb, ma ei saa aru. Kus see võimalik on? No, miks sa laseb köiest lahti? Kas sa oled tibiil, nad surma saada? Ma ei saa sellest loogikast aru. Kas ma pärast saan oma masin ära lõhkuda ka ja materjale tagasi või? Võt seda ma ei tea. Ma olen nii arenenud, et seda tean. Saaks ma suurendada oma seda, aga ma ei saa suurendada ka, sest... See nahk on siin. Kõik täis juba. Sada. Saaks lahti neid? Ei saa. Upgrade to tier 2. Kuidas ma saan?
palmi need ära veel ja hakkame ära liikuma. Harvest, harvest, kõigupilliga. Tough, siin ma nägin ka üks tough'i. No tõtab mulle response left 0-2. Ma enam ei saa. Ärganud. Ma ei tea, mis see tähendab. Kuidas see mõjub. Plakkisin. Improvised boat oli jät üks fragment. Kuule, kas see teine, kas see Raido tegi eile endale juba parema sõiduki või? Mina ei tea. Noobi jalas. Mina ei tea. Sa vaata, kas Klaini mingid sõidukeid on kaardud või näha? Jah, oota ka. Defines maximum health of a normal reduced damage. Mängu logis välja. Server is shutting down. Siin ka Ei. See oli siis ainult sinu serveris, ma saan aru. Vaatan, kas ma liigun õigele poole. Jaa, ma liigun õigele poole. Seal üleval on market vist või, mäe peal. Õi, no kuidas sa kivile otsa sõitsid, ma ei näinud kivid täiesti. Oota, ma olen korra eemal kularitest. Jah. Laev on siin. Tule, tule. Saad kinni seal või?
Ei, ei, ma ei taha vingi seal lüüa. Aa, mul on nii palju asju käes, ma ei saa võtta midagi. Juhi, tii. Seda tahtsin võtta. Mängu vigane olema. Seda ei saa võtta. Ja me võtame selle teise asja sealt ära. Huvitav, kuidas nüüd see kõik vesisid seest ära vajatud, siis ei tea. Seda ma tahan. Seal on üks see asi. Võtame selle ka ära. Siis mul 23 vett kotis on, siis ma see vett kotti saab panna, ma ei saa. Aga see peab muidugi ja kinni ka veel siia. Siin võrgu sinna ma nägin. Tule. Jälle oled kinni seal. Siis kas võrgu mööda võitab? Näe, tünn. No me ikkagi liigume nagu ühe sinna poole, nüüd kui me liigume sinna poole siis. Jaa. Siin on ka need fragmendi asjad. Oleme see järgmise juurde. No. Aha, pidati see.
saan. Neli tükki, neli tükki. Ei, jookse, mis sa venitad? Neli tükki. Mida nagu. See ei ole küll normaalne. Üks oli ja siis järsku oli neli. See oli täiesti ebanormaalne. Kõige diviilisem üldse. Nüüd tuled sina sealt. No kuidas sina nüüd sealt tuled? Siis ära tule. Kas mul vibu või mida? Sees selle kätte saan selle asja. Ma siin. Ma tuli paranda ennast. Mine ma siit. Tšau, poisid. Tis. Ma blokkisin. Rohkem roovida, muidugi ei ole mõtet. Ei! Muidugi jääb kinni, see on nii mõtekas tegevus. No, mis on sellest löösed hakkad urn? Otsas on midagi. Otsast alla kukmine on ka jama. Ei kõigu... Miks sa tahad kõikuda niimoodi? Ära kõigu niimoodi. Siin ei ole midagi. Ülekaal, jah. Ma siis palju on siin kõttis igast asju. Ui, kõige asju. Seal on suur aparaat crashima. Nii, panen ahad siia sisse. Üks fiibri välja võtma ja paneme selle midagi asame.
see on ju väga suur laev, mis siin on kunagi põhja läinud või nii-öelda puruks lastud. Juhuidi. See ongi see crash, see kus ma olen praegu. Ongi jah, very loot. No, rohkem ei saa võtta asja. Seda ei tea. Siin all kuskil. No sul on kõik korras, mängi jookseb või? Mängi jookse pea, ma leidsin see suure laeva, mis on crashinud, aga me ei leia seda veerijõus looti siit üles, kus see võib olla. No, seda ma otsima, seal on kindlasti erinevates kohtades. Mina seal ei käinud, ma oleks võinud ka seal käia, aga ma enne läksin minema. See võib ronima kuulda üles, ma ei kõeta ette. Mul on mingi teine player ka siin, mulle ei meeldi see teine player. Ta vist siin lüüa ei saa praegu, kes on PvP-d teha, ei saa praegu selles serveris, ei saa. Ma ei tea, tema tuli mulle igastas kallale, ma läksin minema. Ma ei hakkanud temaga siin möllama. Mul on nii palju asju, saad sa aru, saab sa teise serveris. Ma ei saa aru, miks nad teevad mängijatele niimoodi, et ma ei saa paremat varustud asja. Kuidas ma oma asjad kaitsen siis ära? Sa kaitsed oma asjad sellega, et sa paned nad oma sellesse... Walkerisse. Noh. Walkerit ei saa luutida. Saab küll. Saab küll. Jah. No siis on... Ma olen juba paar korda luutinud. Vähemalt ma olen püüdnud luutida, ma ei tea. Või mu selle neti siia peale jälle on tainanud. Ütleb, et seda neti saab ise ka visata või? Ma ei tea. Nii, ma vaatan, kus ma nüüd mapil olen. Siin on mingi auk. Ma olen siin. Ma viikuma alla poole. Saaks ma siit mäppist välja, saaks järgmise ülesande tehtu, miks nad kiusavad inimesi, ma tahaks... Mul on kõik materjalid, ma saan aru, ma kujutan ette, ma saaks endal jumala suure laeva teha ja kõik asjad ja... Aga... Ka, et Raidot ei oleks küsida küsimusi, Kõik, mul päris elus on ka see, nagu keegi ütleb, et sa pead tegema nii, ma koha automaatselt ei tee nii, ma teen vastupidi. Sest, et... Mis mõttes keegi ütleb, kus ma pean tegema? Ei ütle keegi, ma ise ütlen, kus ma pean tegema. Aha. Tule siia, ma löön su maha. Ma ei tea, mis ma teen. Ma panen klik. Ma teen nüüd stardi kogu mängule või ma ootan ja üritan, mis seal on juba. Mul on kõik asju just fiibrid. Nii kuidas ma oma flipwalker näen juba? No aga sa upgradesid oma flipwalkeri maksimumi peale ära. Kui noh, selles mõttes maksimumi peale seda ei saagi teha. Ei saa, jah. Seal tulevad järgmised levelid. Ja ühe tiiru oled peale saanud. Jah. Siis on vaja juba neid põune. Kondi mingi kuru on vaja, mida saab järgmise mäpi peal. Näiteks Noobi mäpi peal on ja ei ole, ma ei tea. Ma ei tea. Igal juhul, jah. Mul on fiibrit, ma peaks fiibri ära viskama siit. Tule, ma olen parem mäpi siit. Mida? Kui on olnud parem relv siis.
praegu hakkas see pressikonverents. Kui ma kuulan vahel pressikonverentsi, ma niikuinii sisse ei saa. Mhm. Okei. Nii, kus ma siis olen nüüd? Alla pole... Mine! Liigu! Näe, siin on mingi laev läinud põhja. Mingi laev. Ai, see on see. Saan asju võtta siit. Loot, fiber shirt and trousers. Oh yeah. Yes, that was nice loot. Villaga, ma ei tea sinna villaga, kes sa tahad siit paremale hoida, et ma saaks siit need kiviklibust välja. Siis mäppi lõpupoole minna. Mis ajal see oli? Tema ei kaktus sõid, et vett saan, et fiibrit mul on vist jõhrab palju. Siit kaljude vahelt läbi, map näitas ka nii, et saab. Kellegi kaks seda on siin. Masinat. Välja login ja masinad siia jätnud. Mis on ka seda villa asja enam sinna alla ei taha või? Mis villa asja? Siin on villa katte madras või? Villa siis? Ei. Ei taha. Inputis saab asju panna. Aga seda ei saa. Puitu saab panna. Ta ei lähe minema lasse olla. Neil nähtavasti ei ole siin, mida mul vaja on. Nii. Ikkagi siit või välja keerama sealt ja siis minema. Näe, fruidid on seal.
siit mööda. Ei, ära kõigu. Ja rahulikult üles. Päriselt ka. Oh, see on see tegelane. Ei, no sobib muidugi ära võtta oma relva välja, kui see on siin pita. Saame siit vahelt läbi või ei saanud. Ei, veel peab keerama. Juh, ei nii. Kuskil mäppi keskil, kuskil jamade vahel. Jäkl. Tõmme kaktused ära. Vett, vett on vaja. Keegi ehitab siia suuremat. Okei. Okay. No miks sa kivile? No, ma ei näinud kivi tõesti. Ma ikkagi saab siin suuremat ehitada. Ja, muidugi. No, kus sa oled nüüd? Põrgu viskaja. Siin oli see jänku ka, ma näin. Ma nüüd saan siit välja, lõpuks saan siit välja, oi kui jah. Rahulikult mööda kõrbe sõita. Nii, siin on mingi üpäeva. Siit ei saa alla.
just hüpata saan alla, hopp. Ma sain. No mis sa tainas tahad siit saada? Ma ei viitsi sulle hakata praegu. Ah, näe siin see. Ui, kui palju kive siin on. Piip. Kolm fragmentit. Kivid võtame küll ära, kivid paneme siia peale ilusti. Ai, ta ei korja, kive, ma saan aru küll, et see on nii raske. Nii raske, nii raske. No mis siin on siis, no mis siin nii on siis? Tänam ei korja. Ma ei saa neid lahti. Ma korjad kive. Lihtsalt ei olnud ruumi võtis. Hoi, tšau! Ma ei saagi sisse siia. Ütab mulle, et signin in failed, retying. Setting. Selline sekund. Ah, okei, okay, see võtab aega. Mis serverisse sa tuled praegu? Ma ei tea, jah. Kus ma see serverit vaheta saan? Seal on, kus sa logid sisse, siis peab olema mitte et randomly, vaid et sa valid selle serveri. Aga kus kohas on peal, ta on logi peal, siis on peal, ma pole nii vajutunudki. Ei, kui sa mängu lähed, siis seal on serverid ja sa pead valima serveri. Et ära vali suvalist. Nii. Stream näitab, on ju. Mis asja? Läbi streami lähen mängima, ei lähe. Mis läbi streami? Ei, ma ei saa sinust tüüdse aru. Lähtama, siis võtame uuesti. Mine mängu kõigepealt. An error. Start running. Nüüd on sama Albioni tegelane. Mis asi? Albioni tegelane selle mängu teinud. Ei, see on poolakate mäng. Albion on sakslaste mäng. Jaa, see algus on lihtsalt see algus window on täpselt samasugune. No kuidas? Loading game. Serveri välja. Kura, mis mul siin käes on siis, mis siin... Kuidas mul kive siis, mis ka need praegu maha? Ei kivid, puit, mis siin on? Pani, et värepsid selga või vand, ma ei saa aru. Kus ruumi vaja. Nii, singing in, aga mingit läksa mingit serveri küsimust ei ole. Peab olema, et ka. Aga pärast seda, kui ta on sisse loginud või? No, mis see menüü ütleb sulle, ma ei ole näe. Mitte midagi, see on option ja quit, kaks varianti. Ei saa olla. Mine siis... Ja, ütle seal request file. Mine quit, sa raudsed, mine mängust välja ja tee uuesti. Nii, lähen vajutan mängu käima, panen last away peale vajutan. Jah. Nii, last away siis.
kohe ta seal lähtub Eestis käima, siis ta viskab kohe selle väikse akna käima. Ja siis tuleb mängu sisse ja ongi kõik ja siis ta hakkab lugema, siis saini nagu mingit varianti, pane mingit serverit palju sükses ei ole. Ei, peab olema, järelikult sa algus oled juba kogemata teinud seda või midagi. Ma ei ole teinud midagi. Ma ei ole sisse loginud. Ma ei saa siis aru. Ja lähme maale. Sa vaata siis kütet, et oleks köötud ja need asjad. Jah, sa või, sa või. Vaata minu videot, vaata kuidas mina tegin, vaata kas sul on samamoodi. Sest et ta peab annu sulle serveri valiku raudselt. Nagu. Miks see sisse ei taha minna, kas see on üle koormatud või mis arkan? Ei, see võib ka olla hea, neil on jõhkrat mängid, see tuli ju eile alles välja. Jah. Nii, aatan, siis ma saan nüüd upgradeida oma seda walkerit. Ja mis on see server nimi on selline? 64 minu arust oli, jah. Aga nüüd sa näed või? Ei, ta näeb ikkagi, ütleb, et ei lähe sisse, ei saa sisse minna. Et pressid veile, miks ta ei lähe, seda ei ütle, mida ei ütle. Aga ma liigun kohe edasi, et ära 64, ära ennem veel sisse lähe, kui ta sulle ütleb kuhu. Huvitav, et ta sulle ei lähe, ma ei kujuta ette. Kargot saan küll. 5 bones. Kurra, ma ei näe, prillid ette panema, saad sa aru. No nii, nüüd tuli ette. Join Realm community serveris. Join Realm pane. Aga see on all, selle all on kohe community serveris. Ei. No miks see Realmi ma lähen? Vajuta, mis ta annab mulle valiku või? Ja siis vajuta korra, mis ta pakub sulle. Bones Splinter. Siin saab panna, jah? North America, East, South America, Austraalia, Aasia, Euroop. Nii... Ja võtan Aasis list või? Jaa. Okei. Okay. Ja sealt, oota, ma ütlen sulle kohe, mis serverisse ma lähen, sest et ma praegu lähen teise serverisse. You are here. Ma lähen praegu Scorching Plateau EU, vaata siuke koht. Miks sa sinna lähed? Ma pean liikuma, vaata sa teed oma põhiülesanad ära, sa pead edasi liikuma siit nagu. Serverist välja? Siin on, ma pole veel aru saanud, mingi serverid kestavad teatud päevade arv, siis pead edasi liikuma. See ongi see mõte, et sa ei ehita püsibaasi, vaid sa kogu aeg liigud nagu. Maailm muutub kogu aeg, et inimesed liiguksid meestad. No mina olen praegu 60... Request failed, request status was failed. Ma olen 48. hetkel, Gradle EU 48 hoopis. Sa võid tulla 50, kirjutan tal ülesse 59, kuule. Sinna ma saan tulla. Oota, ma kirjutan siia ülesse. Liigun serverisse Gradle EU 59. Tulge sinna. Uud servis, aga täitsa otsust peale ole. Ei. Saad aru, see on nagu, sa lähed Tallinnast Tartusse, sa võtad kõik, mis sul on seljakotis kaasa, aga Tallinnast see enam minna ei saa, mingi aeg, siis saab uuesti minna sinna. Et see mäng on nagu tehtud nii, et sa... Kui sa pärast Tallinnast tagasi oled, siis see buss on selle alles, noh? Ei, selle bussi sa võtad kaasa. Saad aru, kui sa Tallinnast Tartusse, sa võtad auto, kui sa oled ju auto sees, sa liigud oma auto ka, kus sees on asjad. Mõistad? Ma ei ole valida mul. See võib olla sellepärast, et on liiga palju mängijaid, nad alles ka siin ju kuradi uuendavad ja möllavad ju. See võib ootama natuke. Ui, bled, kus on auku, ma ei taha siia auku kukkuda, aga ma siit august saan edasi nüüd juba. Iga, ma ei taha siia auku minna üldse. Kui ma rändame panen, siis ma ei tea, kui ma sattuda. Jaa, siis sa võid sattuda kuhugi ilgelt kaugele ja siin on nagu niimoodi, et vaata nagu Albionis on travel cost on ja
Ja siin on see travel cost on vesi. Vaata, kuna sa oled kõrbes, siis vesi on kõige suurem ressurss, et ellu jääda. On ju. Siis siin on travel kostmiseks on vesi ja vett sa saad... No vett saada ei ole nagu raske, aga see vee kogumine on tülikas. Ja mõni sõit, näiteks minule Mihkli sõiduk, et Mihkli serverisse minna, mul läheks 900 vett vaja, nagu see on mingi jõhker arv. Et see on ulme. Ja sinu see, et sinna järgmisse, kus on, sinna mul on 59 vett ainult näiteks. Et sellepärast ongi, et kui sa väga kauge lähed, siis ma pean lihtsalt nagu 2 päeva koguma vett, et sinu nii jõuda, vaata. No sa saad mulle nagu vastu sõita, aga nagu see journey maksab nagu. Kui sa mu mõttest aru saad. Ma ei saa aru. No travel cost, Albionis on Silvia. Ei, ma saan selle aru, mõtlikult sisse lubame. Aa, see on sellepärast nähtavasti, et serverid on vaata... Serverid, liiga palju rahvast on, nad kõige kaitsevad ennast. Lumberjack module, mis see tähendab? 6 korda palju. Worker legs will chop wood when they impact with trees. Stacking this... Sellest algul läks trendamisse või? Ei, me läksime kohe 64-ndasse kõik, aga täna hommikul kuidagi ta pani mind hoopis teise serverisse. Nagu. Ja Mihkel hakkas oma karakterit üldse otsast peale millegi pärast. Base backing, 200 building blocks. Mis tähendab building blocks? Kivi blokkid ma olen. Ei no jah, aga mul ei olegi üks asja nagu building block. Ei tea, okei. Okay. Ma olen edasi, ma olen kusel ära käima. Ma ei tea, kas ma proovin kähku ära käima, ma loodan, et keegi ründab mind vahepeal. Täitsa paeb. Ma olen kogunud üle 2 tunni asja või üle 3 tunni või võrmult see video pikk on juba. Kui keegi praegu mind sistaks teeb, siis on... Kohe ütlen sulle, palju mul video. Nii asjad läinud või? Jah. Kuule, aga sa saad ju ennast välja logida turvaliselt 2 minutiga. Ei no jaa, aga praegu just Fred proovib sisse saada ja ei saa sisse. Ma käin kähku ära, ma loobanud juhtunud. Räägi saad sisse. Tehti perses on, jumala kindi on. Aga jah. 10 korda proovin. Lihtsalt, algul ei lastu üldse mängugi sisse. Nüüd ma sain lõpuks mängu sisse ja ma ei saa serverit valida. Aga ma kujut ette, kui ma panen mingi join random, kuhu ta siis viskab. Jumal teab, kuhu ta viskab. Aga siis ta kindlasti viskab sind kuhugi. Ma tegin ka korra seda, ma kustasin oma eelmise tegelase ära ja tegin uue tegelase. Pain join random ja sain ka kuhugi sisse. Aga päris kaugel olen Kristin. Okei, mis uue number eest, kui ma olen parendaks. Oh, ma olen elus veel väga hea. Vaat siuke asi mulle mängudes meeldib. Kusel ka ei saa käia, kuna nii põnev on kogu aeg, vaata. Ma olen juba huvitav. Vaat see on juba niimoodi eluliselt, kui nad hakkab su elusega. Vaat see on huvitav mõnes mõttes. Kus see devil läks nüüd? Tal on telefon. Ah. Mina olen juba hakkama jõudma skaardi lõppuni, et mu järgmine server on EU59. Kõigepealt jääb vahele üks mingi sinu muu server, ma ei teagi kuhu ta siis liigub, aga... Aga see 59 on vist Nobel server ja sinna sa ei saa minna. Sa pead minema medium taseme serverisse. Ja seal ongi mingi järgmine server ja siis on see EU59, et ma vaatasingi seda nagu. Aga see EU59 on accessible üldse? Oi, ma ei tea. Ma ei oska sulle vastata selle küsimust. Ta all on kirjas, kui sinna peale lähed, ta ütleb sulle. Kaardi peatakse, see on accessible või inaccessible. Ma kohe vaatan. Ühesõnaga, siin on samamoodi nagu teistes, kui sa oled juba sees, siis oled sees. Ja kui sa oled... Ma ei olnud, et mingi logis välja viskas minema. See on serveri põhine on see värk. Aga mõni server töötab ja sul on praegu veda, et sinu server töötab. Aga minu server jälle ei tööta. Ja mul on suure tunne, et suurem number, kui ta väiksem on tõenäoliselt, ta töötab.
äkki ma ei tule. Ma, nüüd ma tahtsin, ma õppisin mingi upgrade ära ja ongi vaata neid bone mingi asja või, aga ma pole neid saanud veel, kust neid saab? Järgmise kaardi peal, meil kaardi peal kasvavad bone mingi, siis suured kondid tulevad maastast välja. Kihad on, mingi mammuti kihad. Ma hakkan juba jõudma. Ma hakkan juba jõudma kaardi lõppu, jah. Mul on nii palju asju kogutud, Mihkel, sa ei kujuta ette. Ma arvan, et ma saaks selle suure asja klip valmis teha juba. No ongi, saaks ühe kaardi peadeks kahekesi valmis ja saaks, kõradi, saaks no, koos sõita. Tegin, selle mootori tegin valmis, järgmise kaardi mootori tegin valmis. Aa. No, teks kuidagi kokku saama, ma saaksin sinu juurde sõita, enne kui midagi edasi teha. Ei, no ma juba sõidan sinu poole, ma ju vahet... No, stop, stop, ei! Aigus see on, ma mõtlesin, et siin tuleb jõh! Ja rauk. 120 vett mahub peale selle mootoriga, suurele mootoriga. Ja siis ma pean sõitma, no 120 vett on maksimum. Siis saab, siis peab jälle vett koguma ja siis saab edasi sõita. Ja mis sa ütlesid, vahema meil oli 650 vett. Ei, see läheb vähemaks arvesta, ma tõmban kohe paar sada vett vähemaks, kui ma siin paar mepp edasi liigun, nii et ma arvan, õhtuks olema koos. Ma ei tea, mul on, ma arvan, mingi 150 on või midagi nii. Väike hübe! Nagu hullus vaja, ma arvan, et keskendusel vee kogumisega praegu. No kuule, kuidas sa siuksest väiksest vaugust üle ei saa, no ma ei tea. Nüüd sai. Ma sain endale juba mingisuguse kõrdi selle cloth värgi selga ja... Tasab isi koguneb asju. Uue kaardi peal on kirstud, mis vajavad tuld selleks, et neid tahtide patside. Ja harpuuni. Mingi kirstud on, mis on kirjas, et vea harpuuni. Ja teise juures on nagu lõkke või tulemärk. Päägi pole vaja. Kuidas seda põletagi torchiga? Ma sain mingi siukse nagu lumberjack model walker legs will chop wood when they impact with trees. Stacking this module increases the amount of wood. No näed, sõidad läbi wood. Aga ma ei saa aru, kuidas ma seda installin. Ma seda siia ei olegi mõtet installida üldse. Mul on kõige hullem see, et see response left on mul nullis, vaata, et see on jama. Ei ole, see tuleb tagasi. Tuleb tagasi, võib-olla sa pead, ma ei tea, kuidas see tagasi tuleb. Aga see nagu taastub, võib-olla välja logimisega. Kui sa logid välja järgmise mäppi peale, siis võib-olla tuleb tagasi. Praegu ma ei tahaks kuhugi logida. Võibolla kõik, aga me ei tea, jah. No nii, mis me siit saame? Loot. Fiber sandals. Thank you. Palun paned jalga. Red banana. Mis ma see... Kas ma tohin seda? Ma ei söö seda praegu, viskin korra maha. Seda ka, ma ei tea, mis seda on. See on. Mul on ka mingi roosa banana. Sest mu... Haruldane. Nii, ma olen mäpi lõpust mitte enam väga kaugel, ütleme nii. Hakkab looma. Streami sa ei tee, peaks vaatama streami pealt, kus mängid. Ma võin teha, kui sa tahad. Ma olen kogu selle aja videot salvestanud muidu. Mul tuli. Ma saan mängi jälle. Ma saan jälle. Vaata, kui vähem nõnneks vaja on. Connecting to the server. Yes, ma saan mängi. Loading map. No harvest nüüd, noh, tubli. Sa on põhjaga. Mine käi ruttu ära, jah. Nii, kus on minu... Kus on minu hüdrapult? Kus on minu hõljuk on? Kus on minu hüdrapult? Sinu hüdrapult on sinu käes. Kus on minu kirves? Kus on minu kiiver?
siin on mingi roll back on praegu tõesti. Kõrves on kadunud. Võistus on kadunud ja mis see on? Tadadadadada. Ma võtan natukene seda kuramuse pambust sealt, et ma saaks vett endale ja siis ma olen varsti mäpi lõpus ka. Oh! Arvuti jõnksutab praegu millegi olest. Miks ta nii teeb? What the hell? Mis juhtus? Lihtsalt lambist hakkas jõnksutama. Mis programmid siin praegu on? Mis kõrdi? ATPC client, very high mist. Ei ole. Ei võta nagu mingi programm väga oluliselt mälu. Ja ma panen korra OBS-i, vaatan äkki selleks lolliks.